Kui maa peale ei lähe, siis hing enam ei saa. Aga kui lähen? Siis ehk võib veel saada. Mis ehk see seal siis veel on? See ehk ongi see peas. Kui suudad maa peal elu ära elada ja õndsaks saada, vähendab, inimene suudab ka ainult ei taha. Aga kui isegi sina ei saa maa peal elades õndsaks, siis inimene ei suuda seda hoopiski mitte. Ja ei ole ise selles süüdi. Ning hingis enam ei saa elu ilmaski. Kas me ei saa süütuid saata põrgu? Hea küll. Lähen maa peale inimeseks. Varsti peame hakkama Antsule päevi tegema. Ja siis muidu, ikka ka. Aga sina tööd ei tee. Vaata, see ongi minu äda. Aga mis parat? Iga üks peab oma risti kandma. Vaata, sina saad töökõndseks. Aga mina hea tegudega. Aga mis sa teed, kui mind sulle põrgu kätte saatis? Mis ikka? Seda sama, mis teistega. Aga ikkagi pistad tulle. Kui tuled, näed. Kallis Ants. Õpeta mind siis õieti valetada. Kui nõnda küsivad, et ei oska vastata, siis ütled, ei mäleta, löödi pähe. Ning lisad, et mäletas, aga tema suri ära, sest et mäletas.